Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer srid akini, anda wen-id-awiɣ la revue de presse, akka d-twalam di le titre akini ad d-nawi d acu i d-wwin iǧurnanen, ladɣa wid i d-newwi ass-akini d Le Buteur akk d Liberté, akka d-tettwalim dakini, compétition ur d-itteffeɣ ara i Tizi Wezzu ass n ssebt, ur d-ittaweḍ ara ar dakini. Donc, ad wen-id-nawi wikini, Le Buteur akked Liberté, d acu i d-wwin ass-agi, ladɣa ɣef wayen icudden ɣer terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la JSK. Le Buteur yewwi-d ɣef wayen i d-yenna Ǧamal Mellad di ṛṛadyu tis snat iḍelli, n wass n lǧemɛa, anda d-yenna belli Ɛebdeslam yenna-yas: "Heggi iman-ik bac akkenni ad teṭṭfeḍ amkan n Zelfani." U yenna-d diɣenni yessaweḍ niqal ad d-iruḥ la JSK uqbel ad d-iruḥ Zelfani, meɛna Mellal ur t-yerǧi ara bac ad yessefsex leɛqed-is akk d la FAF. D wagi i d-wwi à la une ass-akini Le Buteur, akka d-tettwalim dakini, les pages intérieures, donc, Le Buteur. Akka d-tettwalim, yenna-yas Ǧamal Mellad: "D lekdeb, ur ugiɣ ara ad d-ruḥeɣ ad leɛbeɣ di la JSK." Donc, ɛla ḥsab akka t-id-wwi Le Buteur, ɣef wayen i d-yenna di ṛṛadyu tis snat i temlilit i d-yettilin n wass n lǧemɛa, u yenna-d diɣenni, akka ad t-id-nɛiwed diɣenni, yenna-d belli Mellal ur t-yerǧi ara bac ad yessefsex leɛqed-is akk d l'équipe nationale asmi yella netta akked Maǧer. Yewwi-d Le Buteur diɣenni ɣef wawal i d-yenna, neɣ i d-yewwi Ḥemrun di la chaîne YouTube n la JSK, d anda i d-yenna belli tarbaɛt n JSK ad tili thegga iman-is i wass n 28 novembre, i gar ad d-tili tilɣuɣa. U diɣenni Le Buteur yewwi-d, akka d-tettwalim, ɣef le match i d-yellan, match amical gar la JSK akked l'Olympique Lemdeyya, i ifuken 3 yiswiyen ɣer 3, yenna-d belli la JSK tpiétini. Lweqt ideg diɣenni Le Buteur yanunsi-d ad tili temlilit ass n larebɛa 21 tuber di Ddar Lbayḍa gar la JSK akked l'US Biskra. Ayen i d-yerran diɣenni lwelha n Le Buteur, d tamsalt n Rony, yiwen umyurar n Lkamerun, i ussan akini leɛqed-is akked Lmuludiya tɛeqqed taluft, akka d-tettwalim dakini, yenna-yas ur ruḥeɣ ara la CRL anda t-id-convoquin, parce que yugad ur d-in-as tiqeftin, yenna-yas ṭelbeɣ ɛamayen le contrat-ines, imi d-iruḥ ar dakini Lezzayer ad yurar di Lmuludiya. Lmuludiya tebɣa ad as-tserreḥ kan akka. U yewwi-d deg yiwen l'entretien ɣezzifen, yenna-d belli yettkel f la FIFA ad as-id-rren izerfan-is, deg wayen yeṭṭalab ɛamayen ara as-teɣrem Lmuludiya Lezzayer. D ayen i d-yewwi diɣenni ula d weɣmis Liberté, i d-yewwin ɣef la CRL neɣ dakini la commission de discipline, la CRL daki Lezzayer, yugi ad iruḥ ɣur-s, donc, akka d-tettwalim Rony. Liberté yewwi-d diɣenni ɣef Zelfani i ixedmen le bilan-ines amezwaru n la préparation n la JSK, akken teẓram, ula d la page Facebook n la JSK tewwi-d ɣef waya. Deg isallen nniḍen, Ben Ɛisa, Ɛebdellah Ben Ɛisa, aselway n l'US Biskra, i d-convoqué la commission de discipline akken tɛedda ɣef Mellal, ay t-id-convoquin ula d netta, imi d-yewwi awal i ḥesben-t d yir awal di la FAF. Diɣenni, kis qqaren ibeddi wawal dakini, tenna-d Liberté, tenna-d belli CRB ad turar timliliyin-ines n Tefriqt di 5 juillet. Donc, d tagi d la revue de presse n wass-akini, d taxfifant kan, ad wen-iniɣ, ma tebɣam ad twalim ayakini, surtout pour le buteur, tzemrem ad twalim le PDF plus en détail deg winat, mi ara d-yeffeɣ tameddit, yetteffeɣ-d tameddit neɣ azekka, ad twalim la version le buteur. Aṭas n yisallen nniḍen i yellan ɣef trebbuyaɛ nniḍen, nekkni limité kan i la JSK, et encore les titres kan, c'est ça la revue de presse. Voilà, ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ma yella kra d amaynut, ad wen-t-id-awiɣ, qqimet branchés ar Kabylie News Télévision, daymen yettili wejdid, ma tebɣam ad d-ikim. Voilà. Tanemmirt-nwen, ar tufat.